Kell on 8:46 minutit ja nüüd on meil siin aeg kõneleda selle nädala topisega ja seekordne topis tuleb Venemaalt. Nimelt Venemaa presidendi lasteõiguste volinik Pavel Astahov avaldas toetust seksuaalhariduse andmise keelamisele lastele. Ja Astahov ütles siis seda, et koolides lastele intiimielu kohta faktide avaldamine avaldab lastele negatiivset mõju, nende psüühika saab raskelt traumeerida ning igasugune seksuaalhariduse süsteem tuleb ära kaotada, seda lihtsalt pole olemas, pole vaja. Kui lapsed tahavad seksuaalharidust saada, siis peavad nad lugema vene kirjandust. Ja oleme Pavelile Venemaale nüüd helistanud, et natukene asjast siis ülevaadet saada. Tere hommikust, härra Pavel Astahov. Privet. Nii, no, kas mul on 3 minutit ainult? Teil on 3 minutit, jah, ja palun rääkige selle 3 minuti jooksul, miks teie arvates tuleb siis seksuaalhariduse andmine koolides ära keelata? Tervist. Mina arvan, et ei ole vaja mitte mingisugust õpetust lastele koolis selle, kuidas peab seksutama. Sellepärast, et no me igaüks teame juba puhtalt instinkti pealt, kuidas see asi käib. Ei ole vaja õpetajal või mingisugusel vanemal inimesel minna sinna ja rääkida, et kuule poiss, aja kolonka püsti, pane tuppu ja hakka edasi tagasi liigutama. Me kõik teame seda. Kuidas? Me oleme kõik näinud neid filme, me saame seda kõik kätte internetis. Koolis sellist jamsti pole vaja. Koolis peaksid lapsed lugema raamatuid, seal on kõik olemas, jutt armastusest ja sugupoolte vahelistest suhetest. Absoluutselt, kõik on olemas, võtke suur verenkirjandus ette, seal on, võtame otsast peale, hakkame pihta, Ilja Muromets, Rööve Lööbik, seal on kõik kirjas, kuidas Rööve Lööbik on tavaline mees, kes on tahab endale tähelepanu, ta teeb kõik selleks, vilistab ja teeb seal ka asju, see on täiesti tavaline seksuaalne instinkt, inimene käitumine, samamoodi saavad mehed, noored mehed selle pealt õpida, kuidas endale naisi saada ja Ilja Muromets teispoolest näitab meestele, kuidas kõike saab valutada ainult jõuga, võimuga ja nii samamoodi käib ka seksuaalmaailmas. Nii et seal on kõik kirjas. Või võtame näiteks tavalise vene muines jutu Maša ja Karu. Teate seda? Tean küll. Nii, palun väga, sellest on multifilm ka tehtud. Maša ja Karu. Kuidas mees ja naine, mees on siis Karu, naine Maša. Kuidas nad saavad koos elada niimoodi, et ei tekiks mingisugust paganama kohe mingi debiitamist? Mm-hmm. Saate aru minust, jah? Saan aru. Nii. Rahulikult saavad, teevad putru, käivad koos, teevad nalja. Küll need lapsed tulevad, see on loomalik instinkt, pole vaja õpetada. Kas keegi, ma küsin teie käest, kas sul on koduloom? Mulle ei ole kodulooma. Nii kui sul oleks kodus lehm või koer, kas sa õpetaksid teda seksitama? Kindlasti mitte, sest... No palun väga, inimene on samasugune loom, nagu on seda kurg või nagu seda on kehik. Nemad ei ole saanud mingit õpetust kuskil selle kohta, kuidas jebitada. Nemad tulevad instinkti, kas see paneb selle sinna ja lapsed tulevad. Kas sa oled kunagi näinud ühtegi kehriku perekonda, kus on vähem kui 5 last? Ei ole näinud. Palun väga. Keegi pole õpetanud, lapsi tuleb nagu vindrest neid laudasid. Kas ei ole probleem ja teie poolt pakutud lähenemisel selles, et lastel on kätte saadav tänapäeval internet ja nad näevad sealt videosid, mis ei ole nende eale kohased ja kui neid ei ole vastavalt koolis haritud, siis neil jäävad elust väärastanud arusaamad ja nad võivad omandada käitumise, mis ei ole sobilik. No aga seda ma räägingi. Seda asja saab õpetaja. Õpetaja peab võtma selle vene kirjanduse. Ühesõnaga, et õpetaja ei pea mitte siis rääkima sellest, kuidas füsioloogiliselt asjad käivad, vaid peab tooma lihtsalt näiteid kirjandusest. Täpselt, võtame, ta peab ära selgitama selle, mis on selle muinasutu põhi. Eks meil kõigil muinasutudel natukene on seksuaalaradoon. Kasutame seda era ja räägime läbi vene kirjanduse sellest asjast, kuidas need asjad käivad, mitte see, et me paneme sellise suure fallose, paneme tafli peale, kukume sinna kui kommi peale tõmbama. No nii ei käi, ainu. Ei käi. No võtame näiteks naris. Vanamees läheb, võtab kinni narist, hakkab seda tõmbama. Vanamuid tuleb selja taha, hakkab tõmbama, koer kais, kõik tulevad. No. Kas see ei ole selline natukene perversne? See ei loe, kas on perversus, on hoopis muu asi. See on juba eraldi teema. Seks on seks, on ta perversne või mitte. Asi on selles. Kirjandus. Sealt on läbi imbund kõik see õpetus, mis me tahame öelda. Minu põhiprobleem ei ole see, et lapsed
saavad asjadest valesti või õigesti aru. Asi on lihtsalt see, meil ei ole enam aega nii palju tunniplaanilisest sinna eraldi tund sisse panna, kus on seksuaaliõpetus. See on tiis, see on tuus, no come on. No. Ei ole vaja. Meil võtame kirjanduse tunnis need asjad läbi, saate aru minust. Te lihtsalt tegelikuses tahate ühendada 2 tundi, et anda siis õpilastele rohkem vaba aega. Täpselt nii, nad saaksid lugemaks rohkem, vene kirjandust. Nad saaksid rohkem puhutada ja sel ajal, puhkumise ajal lugeda siis vene kirjandust. Läbi selle nad õpivad. Isegi kui neil ei ole kõrvali õpetajad, kes ütleb, et see naeri tõmbamise või kalitkas või mis ta on nüüd eesti kiilas on, selle tõmbamine on mingisugune, ütleme siis, seksuaal alatooniga. Isegi nad, ütleme siis, nad õpivad läbi selle, kui isegi kui nad ei saa aru. Aga kui tuleb olukord, kui on, ütleme niimoodi, nad on juba suured, siis nad näevad juba instinktiivselt naist kui naerist ja aha, hakkavad teda tõmbama. Ja küll see asi sinna õigesse kohta läheb ja küll need inimesed sealt järglased tulevad selles mõttes. No ma sain nüüd aru teie põhilisest murest, ära Pavel Astahov, aitäh teile sellest, aga ma lõpetuseks küsiksin, et kas soovitate ka maailma kirjandusklassikasse kuuluva suure vene kirjaniku Vladimir Nabokovi teost Lolita lugeda lastele, et nad saaksid siis aru, kuidas maailmas asjad käivad? Seda ma ei soovita. Miks? No on teatud põhjused. Aha, no nii, no olgu, et see siis valikuliselt... Muinasjutud normes. Valikuliselt muinasjutte lugeda ja siis saate teadmist kätte. Aitäh teile ja nägimist. Soovin teile jõudu ka igasuguste muud asjade ära keelamisel. Nägemist, tõesti.